Small TV night on any Kadan Takok Tebuk song, Chin Baba Goria, Te Sharsani Missing, Five Sopaneha, Silgatini, 45 kilometer, Hingi Panai, Tawak Borok, Te Sharsani Missing or Chin Baba Goria, Petra Kami High, Petra Kami Bank, Five Sopanai, Sung Joton, Katong Kajaklavi Lam Night Choklajak, Friday ni Sukwani Hor Barota, Kuri Tamu Tongka, Tabok, Te Sharsani Missing Chini Baba Goria, Motaikotor, Five Sopanai, Watui Satong no Kari, Chini Baba Goria, High Bangsayo, Te Sharsani Missing, Kipili Sopanai, or young monk play Punugdi, Ani cameraman, Somlo no Koinai, Chini Baba Goria, Lamna Shognai, or Kiton Rowe, Jotono, Lamna Cholai Tomo, Te Young Digable Hainu. Bang Saidigi, Punugdi, or on a Chini Baba Goria, High Pai Shock Pinai, Te Sharsani Missingo, Nirok Navi Tondi, Sung Punugani Sakari Tonai, Mankli, Sung Nirok no O Mankli Punugani, Tini Bushuni Bushu Te Shanani Kasaro, Chini Baba Goria, Biang Biang Paika, Baba Gorini Logo Hingi Pinai. Horsni salchi tonai borok bai besung asuk kutukma borok hacalma bahai klaiwi hingi phaika o mangphlino chung phunugwani belani sakra tongu chung borok bai sungainai busuk borok hacal klaiwi borok bahai ke hingi sokpai tongkha bahai ke sokpai makha o korno besung salainai niro naiwi toni chung kok salainai Te Sharsa onkano Chini Baba Goria motai kotor hai Petra Kami bangsayo phaiwi sokpainai Chini Baba Goria motai kotor tabok no Chini Petra Kami kherphangno hai phaiwi sokphaila ekta tamu tongkha tabok Chini Baba Goria hai phaiwi bangchayo tabok no bachanai nirok naibi tonde o mangphlino ang dalbidal orno horsni salsini tongoi phainai borok baibi kok salainai tini borok busuk watui satong no Kari borok bahai ke usuk jora 45 kilometer Silgatini Waisabani oro direct borok phaiwi sokphaimani nirok o mangphlino nugnai
untuk bertemu wah kini organisasi tengah pokok tak berani saya pokok berani sana